Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмыз ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аԥсуа абитуриентцәа сынтәа ирзоурыжьыз аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара иагхеит. Уи мзызс иамоу дазааҭгылеит аҵара министр Адгәыр Какоба. Сынтәа алимитқәа рыла Урыстәыла аҵара иҭало рзы иаԥшьгоуп аԥҟара ҿыцқәа. Аԥышәарақәагьы еиҳа игәианны имҩаԥгахоит. Абжьаратә занааҭқәа ҳтәылаҿы урҭ ахархәара ахьынӡарымоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Жәлар реизара апарламент ааԥынтәи асессиа актәи аилатәара мҩаԥган ҳазну амчыбжь азы. Иара убри амш аҽны Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рыбжьара аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳтәылаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә цхыраара рыҭареи хәшәыла реиқәыршәареи рзы азакәан аратификациа азыруит. Адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит административтә зинеилагарақәа руск азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы апроект. Ари аилатәараҿы иалукааша хҭысхеит Аконституциатә усбарҭа ахәбатәи аӡбаҩ иалхра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апарламент ахь инаишьҭыз Алиса Бигәааԥҳа лкандидатуразы рыбжьы рҭиит 23-ҩык адепутатцәа. Дагьалхын Аконституциатә усӡбаҩыс. Ҭоуба зуеит ламыс цқьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ӡбара аӡбаҩ инапынҵақәа шыназыгӡало. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә шьақәгылара шысыхьчало. Убри аан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ада даҽакы сшықәымныҟәо. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахылаԥшра зырҭо аусбарҭақәа рҟынтәи 2017 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет иалагалан 2 миллиардки 400 миллион мааҭ инареиҳаны. Ирзарбаз аасҭа 300 миллион инарзынаԥшуа рыла еиҵаны. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа мзызс иамоу далацәажәеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа. Есышықәса аӡын агәҭаны аԥсыӡ ркот. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи аԥсыӡ ҟамлаӡеит, иазгәарҭаз апланқәа, ну, 10% раҟароуп инарыгӡаз, иркыз аԥсыӡ. Убри иахҟьаны абиуџьет ахь иҳазҭамгылаӡеит 120 миллион рҟынӡа мааҭ. Егьирахь ижәдыруеит, иҳаман апроблемақәа, акурорт сезон азыҳәангьы апроблемақәа ҳаман. 75% роуп абри аҭыԥқәа иҟоу зегьы аус зуаз, 75% ауп. Ашәахтәқәа иаҳмоуаз 80-ҟа миллион аҟара иҟазар акәхап. Арепатриациа, адемографиа, асоциал, аекономика, аҵарадырра уҳәа ирацәоуп ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны еиднакыло ахырхарҭақәа. Хышықәса аус зуа афонд амчыбжь азы иҟанаҵеит аихшьаалақәа. Абарҭ хышықәса ҩнуҵҟала фонд ахьӡала иҟаҳҵаз имаҷӡам. Амала ҳара зегь раԥхьа ҳагәы иахәо, абри зныктәи ацхыраара акәымкәан, ҳара ҳазхәыцыз иҟаҳҵаз, есқьынагьы проектқәа ишҳамоу. Убарҭ аҟынтәи акала ҳалаган, хышықәсала убри иацаҳҵеит ааба аҟынӡа. Иахьа ааба иҟоуп есқьынгьы проектқәа Аԥсны, Гагра, Гәдоуҭа раион инаркны Очамчыра, Тҟәарчал, Гал аҟынӡа иахьабалак Жәларбжьаратә фонд Аԥсны ҳахьӡала, хаҭарнакцәа рыла ацхыраара раҳҭоит ҳауаажәлар. Урыстәылатәи атәанчахәы зауа атәанчаҩцәа рзы есышықәсатәи ашәҟәы аҽанҵара жәабжь ҿыцӡам. Ари кыр шықәса раԥхьа Урыстәыла аҳәынҭқарра ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа ируакуп. Убас шакәугьы иҟоуп азҵаарақәа зызцәырҵуа ауаа. Сынтәала ихацырку ашәҟәы аҽанҵара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәа раҳҭап дара. Иааидкылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа Урыстәылатәи атәанчахәы зауа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, урҭ аус зымуа. Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа рыла есышықәса атәанчаҩы ашәҟәы иҽаниҵалароуп. Жәабранак инаркны уи азы аусура хацыркын. Ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҳабы Наира Бобылиова илҳәеит, сынтәа ҩынтәны атәанчаҩцәа ашәҟәы рыҽҭаргалар шакәу, анаҩстәи ашықәсқәа рзы знык-знык. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аусбарҭа ианаҭааз агәаран иқәгылаз атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рхыԥхьаӡара рацәамызт. Ҽнак иалагӡаны асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа рымаҵ руеит 300-ҩык инарзынаԥшуа атәанчаҩцәа. Иҳәатәуп ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа шуадаҩу, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи рзы араҟа ишаԥҵам иманшәалоу аҭагылазаашьақәа, ицәшәоуп ауадақәеи абжьаларҭақәеи, убас шакәугьы аусура аанкылам. Ааигәа Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәан, ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ииагахоит ажәытәтәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбрахь, аха макьаназы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыламгац. Ара ҳара ҳгәы иҭоуп акапиталтә ремонт аҟаҵара, апомещениақәа зегьы рҟны, ара 16 инареиҳаны уадақәа ыҟоуп, 50 аусурҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Асмета анышьақәҳаргылоз, асобес аусуцәа ҳрацәажәаны, дара ргәаҳәарақәа зегьы асмета аҿы иазгәаҭаны, убыс асмета шьақәҳаргылеит. Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит, зымаха-зышьаха змыхәо рзы ахаларҭақәеи амашьына аргыларҭақәеи шазԥхьагәаҭаз. Ари ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵахоит, иҳәеит аргыларатә усбарҭа аиҳабы. Абри асобес ҿыц ахьыҟало, абри ауадақәа иаҳа иманшәалоуп пенсионерцәеи инвалидцәеи рзыҳәан, избанзар ара ауадақәа ҭбаауп, акоридорқәа ҭбаауп, машьынала уахьааиуа, амашьына ахьургыло ҭыԥқәа амоуп, нас аинвалидцәа рзыҳәан апандус ҟаҳҵоит, дара изынтәало аколиаска ишантәало абрахь акабинетқәа рахь иааиртә убыс алшара роуеит. Ақалақь анапхгара агәра ганы иҟоуп асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа иҿыцу ахыбрахь ииагахар, атәанчаҩцәа рымаҵ аура еиҳа ишыманшәалахо. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аелектронтә системала агәаран ақәыргылара аларгаларц. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 13 рзы лымшира азгәалҭеит Аԥсны жәлар рартистка Людмила Гәынԥҳа. Аԥҳәыс лықәра еснагь имаӡоуп. Аӡә дҳазҵаацыԥхьаӡа иаҳхыҵуа 18 шықәса роуп. Акыз Людмила Хьыҵкәыр-иԥҳа леиԥш уанеиҿкаауа зҵаарагьы цәырҵуам. Аҭеиҭыԥш, аԥшра асахьа, абжьы хаа, уи ҷыдала азнагашьа злоу ашәаҳәаҩ лиубилеи лыдылныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Ҳарсалиаԥҳа. Ашәаҳәаҩ лажәақәа рыла, азыӡырҩы ҳазҭоу ашықәс азы изыԥшу маҷым. Ҳансамбль аиубилеи 50 шықәса ҵыԥх иазгәаҳҭаран ҳаҟан. Нас усқәак ҳзеиҿымкааит азы, сынтәа ҳгәы иҭоуп. Саргьы асцена сыҟоуижьҭеи 45 шықәса ҵит, убригьы хазы Баҭал Самсон-иԥҳа даара даҳәоит. Убригьы сара схатәы концерт мҩаԥызгар сҭахуп. Аҵара шықәс ахыркәшарахь ахы археит. Ҳашкол хәыҷқәа гәахәарыла рыԥсшьара мшқәа ирзыԥшызар, аушьҭымҭацәа рзы иааигәахоит ргәы змырҭынчуа аамҭақәа. Ашколтә ԥышәарақәа, иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара, еиҳагьы иуадаҩу аԥышәарақәа уҳәа аилыхара рацәаӡаны. Аҭыԥантәи аҵараиурҭақәа ирҭало ракәымкәа, Урыстәылаҟа зхы зырхаз рзы рдыррақәа анԥыршәо аамҭа еиҳагьы иааигәахеит. Мызкы ауп ирзынхаз. Ирацәоума Урыстәыла сынтәа ҳтәыла иазунажьыз аҭыԥқәа, иарбан занааҭқәоу иҳадгало, аҭалара аԥҟаррақәа рҽырыԥсахма? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Адгәыр Пата-иԥа, акыр шықәса ҵуеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳашколқәа раушьҭымҭацәа ирымоуижьҭеи алшара Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵаразы. Есышықәса абри апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара иаҳзоурыжьуеит аҭыԥқәа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы. Сынтәа изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа, мамзаргьы аԥҟарақәа рҽырыԥсахзар, иарбан аԥҟарақәоу иаларгалаз, убри маҷк шәазааҭгылар сҭахын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны ахьӡала иазоунажьуеит аквотақәа ҳәа изышьҭоу, ажәлар рҿы алимит ҳәа рҳәоит, аха ашкол аушьҭымҭацәа Урыстәылатәи еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа ирҭалартә аҭагылазаашьа рызҭо. Урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса еиԥшӡамызт. Иҟан 60, 70 ҭыԥ еиҳамкәаны ианыҟаз, аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы, лымкаала иаҳҳәозар, ҵыԥх 150 рҟынӡа аҭыԥқәа азоужьын Аԥсны. Сынтәа абри аҭагылазаашьа аԥсахра азыҳәан маҷк аҽышәарақәа иҟаҳҵаз ирыбзоураны, даҽакала еиҿкаауп. Аԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, ҳара зныкымкәа-ҩынтәымкәа иазгәаҳҭахьан Аԥсны ҳмилаҭтә университет аҟны излазыҟарҵо азанааҭқәа ракәымкәа, иахьа Аԥсны иаҭаху еиҳа атехникатә хырхарҭақәа, мамзаргьы ргыларатә занааҭқәа уҳәа, амедицина, абарҭ азанааҭқәа рыла еиҳарак аҭыԥқәа аурыжьларц азыҳәан. Ари ҳҳәоижьҭеи аҵыхәтәантәи хышықәса раахысгьы Урыстәыла аҵара министрра аҟынӡа инаҳгон, аха ҳажәақәа сынтәа ауп ианынаӡаз, еилкаарыла иҳазныҟәеит. Ҳара иҟаҳҵаз ҳаҳәара инақәыршәаны иаарышьҭыз аҭыԥқәа уажәшьҭа ҳара иҳалшоит иахәҭоуп ҳәа ззаҳаԥхьаӡо азанааҭқәа рыла аихшара. Абраҟа, нас, абри аҭыԥ ада даҽакы шәхы иашәырхәар ҟалоит, иҟалаӡом ҳәа ԥҟарақәак ҳарҭагылаӡам. Сынтәа иазоужьуп 53 ҭыԥ. Иҟалап, џьоукы ргәы иаанагар ари имаҷуп ҳәа, аха нас ҳара Аԥснытәи ашколқәа роушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡареи ҳара ҳмилаҭ университет аҟны аҭалара зылшо рхыԥхьаӡареи еидкыланы уанахәаԥшлак, имаҷӡам, уимоу, ирацәазаргь ҟалап ҳәа агәаанагара анузцәырҵуагьы ҟалоит. Абраҟа еиҳараӡакгьы ҳара ҵыԥх Урыстәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистри сареи ҳаиқәшәара аҟны акыр аамҭа ҳазааҭгыланы ҳалацәажәон Аԥсны иахьа иаҭаху еиҳараӡак иреиҳау аҵара еиуеиԥшым егьырҭ аҩаӡарақәа шракәу, иаҳҳәап, амагистратура, аспирантура, амедицинатә занааҭқәа рзыҳәан иуҳәозар, ординатура зҳәаз еиԥш, абарҭ рыла иаҳа ацхыраара ҳарҭартә аҳәара ҟаҳҵеит. Убри аҟнытә иара сынтәа абри 53 ҭыԥ иазоужьу аӷьырак азаҳкыр ҳҭахуп, абри еиҳау аҩаӡара, амагистратура, аспирантура, ординатура уҳәа ахырхарҭақәа. Аха иҟоуп ара даҽа рыцҳаракгьы, иаҳҳәап, аҿар ари дара рхала иалырхыз азанааҭқәа рыла Урыстәыла ахаҭарнакра ирымоу асаит аҟны иҭаргалоит рышәҟәқәа, иарбан занааҭқәоу ирҭахқәоу. Убарҭ ргәаҳәарагьы хәыҷык иахьынӡауала ахаҵгылара азыҟаҵаны, аха иахьа Аԥсны аҭахрақәа ирықәыршәаны ишьақәҳаргыларц ҳҭахуп. Ҳазну амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа дырԥылеит ҳтәылаҿы иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аусзуҩцәа. Уаҟа далахәын Аԥсны аҵара министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиагьы. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит иаарласны имҩаԥысраны иҟоу Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны есышықәса Урыстәыла еиуеиԥшым иреиҳау аҵараиурҭақәа ҳтәылауаа рҭаларазы аҭыԥқәа азнархиоит. Убас сынтәагьы алимитқәа азоужьуп. Аҵараиурҭақәа ирҭаларц зҭаху ихымԥадатәиу ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны алаҵара иаҿуп. Уажәазы 600 инарзынаԥшуа арзаҳалқәа еизахьеит. Ашәҟәқәа рыдкылара иацҵахоит жәабран 25-нӡа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа алимитқәа рхыԥхьаӡара акыр еиҵоуп, иааидкылан 53 роуп иҟоу. Урҭ рхыԥхьаӡара иахьагхаз еиҳарак изыхҟьо алимитқәа рыла аҵара зҵо ԥыҭҩык рҵара аныхдыркәшалак, арахь усура иахьыхнымҳәуа ауп ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Алимитқәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало аԥышәарақәа рыҭира иалагоит 61 инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Урыстәылантәи иаарышьҭуеит аконверт иҭаҵаны аԥышәарақәа рзыҳәан еиқәыршәу азҵаарақәа, уи еиҳа агәыӷра ҳнаҭоит, ацәажәарақәа иҳамаз, ҵыԥх иҳамаз, сынтәа ишаҳмоуа, насгьы аԥышәарақәа ицқьаны, ахәыҷқәа иҭало рзыҳәан иманшәаланы ишымҩаԥысуа агәра ганы ҳаҟоуп. Аԥышәараҿы ихымԥадатәиу абалқәа реизгара аганахьала сынтәа еиҭакрақәа ыҟаӡам. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аԥышәарақәа рлҵшәақәа агәаҭарақәа ирхыслоит. Уи азы иаԥҵахоит аспециалистцәа злахәхо агәыԥқәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан иааз алимитқәа рыла азанааҭқәа рсиа макьана ишышьақәыргылам, аха урҭ реиҳарак ҳтәылаз ихәарҭоу азанааҭқәа шракәхо. Актәи агәаҭара, ҳара ҳшазхәыцуа ала, ҳара ҳарҵаҩцәа имҩаԥыргоит, насгьы аиҭагәаҭара Урыстәылантәи иаҳзааиуа арҵаҩцәа иҟарҵоит. Ҳгәы иаанагоит азҵаарақәа зегьы ихнаҩап ҳәа, насгьы иара аусқәа ахәыҷқәа иҟарҵаз русумҭақәа аинтернет аҿы икьыԥхьны иҟалоит, зегьы ирбарҭахоит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит аԥышәарақәа иахьынӡауа иаартны рымҩаԥгаразы рганахьала иахәҭоу зегь шыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дара аԥышәарақәа ртәы анаҳҳәа, абра иазгәасҭарц сҭахуп, уажә ааигәа Урыстәыла ахаҭарнакра ҳабитуриентцәеи дареи реиԥылараан убас еиԥш иҟоу моментк азгәарҭеит. Иаҳҳәап, егьырҭ ашықәсқәа рзы хәба-ԥшьба ҳәа аҵара иалгаз аушьҭымҭацәа мацара ракәызҭгьы измаз алшара абри аԥышәарақәа рҟынӡа рынашьҭра уажәы даҽа имаҷу, аха ихадоу ԥҟарак аларгалеит. Хԥақәа зцәалашәазгьы акы-ҩба урҭ рынашьҭрагьы азин ыҟоуп. Шәара шәышԥахәаԥшуа абас еиԥш иҟоу ажәалагала, абри азнеишьа иашоу, иашаму? Сара схатә гәаанагарагьы шәасҳәоит, абри аҩыза аҭагылазаашьа зыҟалазгьы сахцәажәоит. Ҳара Урыстәыла ахаҭарнакра аиҳабы, уажәы аамҭала иҟоу, сареи ара аминистрра аҟны аиқәшәара ҳаман, ҳалацәажәон, убас еиԥш азҵаарақәа цәырҵит, ҵыԥх-ҵыԥхцәа, уи аԥхьагьы ицәырҵуан, ишышәҳәаз еиԥш, зыхәшьарақәа хԥа алаз зынӡагьы ари актәи аетап алԥшаарахьы инеира азин рымаӡамызт. Аха абраҟа иҟоуп, рыцҳарак иаҳҳәап, ауаҩы, иара абитуриент иқьаадқәа аналаиҵо, 10-тәи акласс данҭаз, ҳҳәап, аҵара шықәса актәи азбжазгьы, аҩбатәи азбжазгьы ихиркәшақәаз рыхәшьарақәа риҭар акәын, 11-тәи акласс актәи аҵара шықәса азбжатәгьы шриҭоз еиԥш. Убраҟа иҟалоит, иаҳҳәап, ауаҩы амедицина азанааҭ алихызар, ахимиеи абиологиеи ибзиаӡаны дазыҟаҵазар ҟалоит ҳәа, аха иаҳҳәап, абаҩрҵәыразоума, даҽакоума, маҷк дхьысҳаны, хԥа џьара, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ицәалашәеит. Убарҭ реиԥш иҟаз нарышьҭӡомызт. Нас убри аҩыза атенденциа цәырҵуа иалагеит, рыхәшьарақәа хԥа шрымоу ҳҵәахып ҳәа ирырҭоз ақьаадқәа, нас аӡәи-аӡәи аицхыраара бзиа иҳамбои, аԥсуаа ашкол аҟынгьы хәыҷык ииашамкәа абри ақьаадқәагьы анрырҭоз ҟалеит, урҭ ргәаҭара ҳалагеит. Абри маҷк ауадаҩрақәа рызцәырнагон. Убри аҟнытә ҳаицәажәараҟны аҳәара ҟаҳҵеит, иҟалозар, иара иҷыдам занааҭзар, дызҭало иақәшәо иҷыдоу занааҭымзар, ари нас иара аԥхьаӡагьы иргыланы иахьа абитуриент ари актәи аетап данахыслак уи иаанагаӡом дҭалеит ҳәа. Избан акәзар, иаԥхьаҟа ашкол алгара азыҳәан аԥышәара дуқәа имоуп, урҭ дырхысроуп. Убри аҟнытә аамҭа рымазаат, аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа анырҭиуа, иҟалап амни хԥа зимаз хәба ҳәа иҵахьазар, ириашозар. Убри аҟнытә, нас, акык, ҩбак иҷыдам амаҭәарқәа рзыҳәан хԥа имазар, иқьаадқәа ралаҵара азин иманы аҳәара иҟаҳҵаз иадгылеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ишьақәгылеит агәаанагара Урыстәыла аҵара иҭало рхыԥхьаӡара иацлан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало акыр еиҵахеит ҳәа. Еидҳәалоума арҭ аҩ-хҭыск, насгьы аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵоу далацәажәеит аминистр. Иахьа ҳара Аԥсны ҳашколқәа зегьы ирылго рхыԥхьаӡара 2000 инарзынаԥшуа ауп иҟоу, иҟоуп зны маҷк ианеиҵоу, иҟоуп маҷк ианеиҳау. Аха урҭ зегьы рӷьырак иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалаӡом, хымԥада. Есымша 50, 65 процент рҟынӡа роуп иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь рхы зырхо. Убри аҟнытә, иаҳҳәап, абыржәы ҳара ҵыԥх 150 ҭыԥ Урыстәыла Аԥсны азыҳәан иазоунажьыз аквотақәа рхы иархәаны иҭалазар, усҟан ҳаушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара ҳаԥсуа милаҭтә университет иҭалогьы ирнымԥшыр ҟалаӡомызт. Абраҟа исҳәар сҭахуп сара, еиҳараӡак абарҭ аушьҭымҭацәа изҭалоз аекономика, азиндырра занааҭқәа роуп. Иахьа ҳара ҳАԥсны ҳҳәынҭқарра азыҳәаны аекономист бзиа, азиндырҩы бзиа Аԥсны иақәнаго дҳааӡозар, дарбан уи аԥсуа университет ада иаҳа дазыҟазҵарц зылшо? Абри даараӡа аԥырхагара ҟанаҵон, иара абыржәы иаҳзоурыжьыз аквотақәа рхыԥхьаӡара амаҷрагьы хықәкыс иамаз ҳҿар, ҳмилаҭтә университет ахьы иаҳа рхьарԥшра, абраҟа раанкылара ауп. Ара ҳара иаҳҳәар ҳҭахӡам, аҵара ду иаҳҳәап, нас, университетк акәым, еиуеиԥшым университетқәа Урыстәыла иҟоуп, ауаҩы дҭаланы, аҵара ду далганы, ибзианы дазыҟаҵан дгьежьыр изҭахымда, аха апрактика шаҳнарбахьоу ала, иреиӷьу аҿар роуп, нас, иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь ицо, ианалгалак Аԥсныҟа имхынҳәуа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәахеит. Ажәа иааузымҳәо аҟынӡа процентла рхыԥхьаӡара рацәахеит. Аспециалист бзиа зегьы дырҭахуп, Урыстәыла аума, даҽа ҳәынҭқаррак аҟноума, ианалгалак, аусурҭа ҭыԥқәа рзырԥшаауеит, уаҟа иаанкылоит. Иахьа аҳақьымцәа еиуеиԥшым Урыстәыла ахәышәтәырҭатә усҳәарҭақәа рҟны аус зуа даараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уи иаҳдыруеит, игәадуроуп ҳАԥсынра азыҳәангьы, аха ҳарҭгьы иаҳҭахыми ҳҳәынҭқарра аҟны ҳмедицина аҿиар, егьырҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны ибзианы изыҟаҵо ауаа ҳамазарц. Абригьы, егьырҭ исҳәаз азҵаарақәа зегьы ҳрызхәыцны, иахьа излауала ҳара ҳҵаратә усҳәарҭақәа рҟны азыҟаҵара роуртә абри хықәкыс иҳамоуп. Иреиҳау аҵараиура уи краҵанакуеит хымԥада, аха ианыҟамла аусуцәа ибжьаратәу иҷыдоу азанааҭқәа рхаҭарнакцәа атәыла аҿиашьа амам. Иҟоуп зеиҭагара уадаҩу, аха ҵакыс иамоу зегьы ибзиаӡаны иаадыруа ажәа стереотип. Ауаҩы иоуп ишьақәзыргылаз агәаанагара иреиҳау аҵараиурҭа еиҳа ихадоуп ибжьаратәу аасҭа ҳәа. Аха иҳақәшаҳаҭымхо рацәаҩхоит ари азҵаараҿы. Иагьиашахоит. Аҳәаанырцә абжьаратәи аҵараиурҭақәа иҷыдоу аҭыԥ рзалхуп. Дара рырҿиарагьы иашьҭоуп. Изеиԥшроузеи ҳара ҳтәылаҿы арҭ азнеишьақәа? Рахманинов иҩымҭа аҟынтәи аетиуд ихәмаруа Адам Аргабелиа амузыкатә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵо дреиуоуп. Аҟазара злоу, зԥеиԥш амузыка иадызҳәало дырхыԥхьаӡалоуп. Мне здесь очень нравится учиться. Здесь хорошие педагоги, интересная атмосфера, все очень открытые. И для меня музыка — это моя жизнь. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа ашьыжь инаркны хәлаанӡа иҩнеиуеит еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа рыбжьқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ актәи акурс астудентцәа рзыҟаҵарақәа ирықәшәеит. Иагьазгәаҳҭарц ҳалшоит аҵаратә процесс аиҿкаашьа ахатә ҟазшьа шамоу, иара амузыка ахаҭа ишамоу еиԥш даҽа маҭәарк иузаламырҩашьо аҷыдара. Что это та самая опера, которая в увертюре звучала уже. И посмотрите, как резко вот сейчас произойдёт переход к совершенно другой истории. То есть как совмещается серия и буфф. Аҵаҩцәа ахьтәоу ауадаҿы иԥхароуп, ицқьоуп, ажәакала, еиҿкаауп. Убас иҟоуп даҽа х-уадак рҿгьы. Урҭ рырҿыцра алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа иҟалҵаз аматериалтә цхыраара абзоурала. Аҵараиурҭа ахыбра шәышықәса еиҳаны иахыҵуеит, еилкаауп уи аҭагылазаашьа шуашәшәыроу, аха араҟа ус ишабалакгьы арҿыцрақәа залыршахаӡом. Аԥсны аҭоурых-культуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡало ари ахыбра аиҭарҿыцра комплексла иазнеитәуп. Мы бы, конечно, хотели, чтобы вместе с ремонтом нашего училища какие-то классы, комнаты были построены на территории училища. Конечно, это была бы совершенно другая история. У нас в мечтах, можно сказать, потому что это уже и не планы, создание детского симфонического оркестра. Но для того, чтобы это было, они должны и жить здесь, и вращаться в музыкальной среде. И тогда уже у нас будет свой маленький потенциал. для будущего развития культурного. Аҵараиурҭа анаадырт азы инаркны адкыларақәа мҩаԥысуан ԥшь-ҟәшак рахь, аҵаҩцәагьы рхыԥхьаӡара еиҳан. Уи анаҩсгьы аҵараиурҭа иадыз азеиԥш-нхарҭаҿы аанкылара рылшон. Уажәтәи аҭагылазаашьа акәзар, уаанӡатәи кыр иацәыхароуп. Амузыкатә ҵараиурҭа злаҽхәаша аушьҭымҭацәа рацәаҩуп. Иара убасгьы имаҷҩым макьаназ аҵара зҵо аҿар. Амузыка ауаҩы дааӡоит, ихаҭара ашьақәгылараҿы ицхырааӡа дууп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә хортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба. Аха адоуҳатә культура аизырҳара инаваргыланы иҿиалароуп ауаа рыбзазараҿы ирыхәо ахырхарҭақәагьы. Абжьаратәи аҵараиурҭақәа ирылго азанааҭқәа ироуа, уи астратегиатә ҟазшьа амоуп аҳәынҭқарраҿы. Ҳаҩнаҭа, ҳанхара, ҳақалақьқәа, ҳамҩақәа, абри зегьы ихылаԥшуа, ари зегьы реиҳа сара сгәанала иҳаракны иҟаҵатәуп, престиж ҳәа рымҳәои? Абжьара занааҭтә ҵараиурҭақәа уаанӡа еиҳа рыхә ҳаракны иршьозҭгьы, уажәшьҭа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Лассы-лассы ирҳәалоит уахь аҭалара зҽазызшәо ашкол аҿы азҵара ахыркәшара злымшаз, зеиӷьӡарақәа хьысҳауа иреиҳаӡоу аҵараиурҭахь ирыдрымкылаз роуп ҳәа. Ари агәаанагара иақәшаҳаҭым ауаажәларратә еиҿкаара «Амилаҭтә ресурсқәа» ахантәаҩы Цеза Гәынԥҳа лҽазылкит ауаа ргәаанагара аԥсахра, хаҭала ашкол хәыҷқәа рыҿцәажәара. Ари апроект аус ауеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Иҟоуп х-ганк ала инаскьаганы игылоу ҳазхәыцхәаша амузыкатә училишьче, асахьаркыратә акультура, урҭ ауаҩы аталант иҩнуҵҟала дыӷәӷәазароуп, имазароуп. Уи иаарԥшрагьы аҭахуп, хымԥада. Аха ҳара еиҳагьы иҭаҳҵаауаз иахьатәи аԥсҭазаараҿы Аԥсны аусурҭақәа ахьыҟоу, ҵарада аус зуо убарҭ хьаас иҳамоуп. Жәаҳәарада иауам абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы уадаҩра ыҟам ҳәа аҳәара. Раԥхьаӡа инаргыланы улаԥш узгьы иҵашәо ахыбрақәа рҭагылазаашьоуп. Жәаҳәарада, аҿар ирҭахуп ҳаамҭазтәи аҿыцрақәа ирықәшәо еиҿкаау акласстә уадақәа. Аха ус еиԥш аҭагылазаашьа ахьаԥҵоу Аԥснытәи абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы шамахамзар иуԥылом. Убас иҟоуп ақалақьтә ҳәынҭқарратә коллеџьгьы. Ари Аԥсны ижәытәӡатәиу аҵараиурҭақәа иреиуоуп. Ҳаамҭазы араҟа быжь-занааҭк рыла аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 300-ҩык инарзынаԥшуеит. Иҭоу аҵаҩцәа ибзиаӡаны аҵара зҵогьы ыҟоуп. Аха иҟоуп убарҭ рҩызцәагьы ашкол аҟны жәкласск иалгаз, нас уаҳа уа иззымҵо ҳа ҳахь иаауагьы ауп. Ҳа ҳахь нас иззымҵо ҳәа зынӡаск ҩба-ҩба ҳәа изҵо уи ҳаҟынгьы дзынгылаӡом, аҭыҵра иқәшәоит. Шамахамзар, Аԥснытәи аҵараиурҭақәа рҿы иуԥымло азанааҭқәа араҟа идырҵоит, иаҳҳәап, ахыбрақәа рыргылареи рхархәареи, арадиоеимадара, арадиодырраҭара, ателехәаԥшра, амашьынақәа рремонти ртехникатә маҵзуреи уҳәа. Атехникатә занааҭ алызхыз рзы араҟа алабораториа ыҟоуп, аха даара акрызхыҵуа атехникоуп иҩнагылоу. Уи лассы-лассы рхы иадырхәаратә иҟам, аҵаратә процессгьы акыр ианыԥшуеит. Алабораториа ахьеиҿкаау уаанӡа атехникум азеиԥш-нхарҭа ахьыҟазоуп. Уи ахыбрагьы аҭагылазаашьа шәхала ижәбоит, ахархәара ахьалагаларазы аремонттә усурақәа аҭахуп. 200-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа рзы аҭыԥ ыҟоуп. Светлана Габлиаԥҳа илҳәоит, азеиԥш-нхарҭа аус ауазҭгьы, астудентцәагьы урҭ рҭаацәагьы шарманшәалоз. Ақыҭақәа рҿынтәи, ақалақьқәа рҟынтәи, Гәдоуҭантәи иаауа ыҟоуп, Очамчырантәи иаауа ыҟоуп, ақыҭақәа рҿы Кәтол, акгьы изҳәаз еиԥш, ахәыҷқәа ара аӡәгьы дызмамгьы ыҟоуп. Актәи алекциаҿы абжа ианагхоуп. Аҵара аҟәша аиҳабы ҳзауч лҿы ҩыџьа ҳастудентцәа лара илыдылкылон, лҿы иҟоуп. Абасала, аколлеџь аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи еицхыраауа иааиуеит, шьаҿа-шьаҿала ишааиуа еиԥш, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭагьы. 10 шықәса раҟара ҵуеит ахәыҷтәы гәыԥ аартуижьҭеи араҟа. Аҵараиурҭа аусзуҩцәа иазгәарҭоит, угәы иахәаратәы урҭ рхыԥхьаӡара есааира ишацло. Диана Кәыркьба лхаҭа ари аҵараиурҭа далгеит, анаҩс аусура ҳәа даангылеит. Лара илҳәоит, абжьаратә ҵараиурҭа аҭалара машәыршәа ишыҟамлаз, акәашареи ашәаҳәареи рахь илымаз абзиабара шакәу уи даадзыԥхьалаз. Ларгьы, ҳзырцәажәаз реиԥшҵәҟьа, лгәы иаанагоит ашкол анаҩс абжьаратә ҵараиурҭа шакәу ауаҩы идырра ашьаҭа азыркуа. Уажәтәи аамҭа аҽа-ҽакала ихәыцуеит, апрестиж ҳәа изышьҭоу, нас абарҭ ахьӡ дуқәа змоу аҵарахь ирҭахоит, аха иара аҟазара аганахь бзиа избо арахь даанамгар ауӡом. Егьа еиҳау аҵараиурҭа ирылгақәаргьы, абрахь дара, ишԥарҳәо, рцәа-ржьы иаду ахьы рыԥсуарахь сарафны абри ҳҟазарахь иаанаго. Ну, ҳара ҳҵараиурҭа иалго, ҳара Среднее образование ҳәа изышьҭоуп, аха ҳа ҳдиплом ала ҳуниверситетқәа рахь иҭалар ҟалоит. Ари акультуратә ҵараиурҭа аҭагылазаашьа ахьызҳауп ҳәа уҳәаратәы иҟам, егьырҭ ирҿурԥшуазар, аха зегь акоуп, аҵаратә процесс аан ицәырҵуа уадаҩрақәа шырацәоугьы, арҵаҩратә коллектив злаҽхәаша маҷым. Иаагозар, ахореографиа ахырхарҭала абалет аҿы иҟоуп зхы бзиаӡаны иаазырԥшыз зҵара Урыстәыла иацызҵазгьы. Аҟәа, Гагра, Тҟәарчал, Гал иҟоу абжьаратә ҵараиурҭақәа ирыҵаркуеит акультуреи агәабзиарахьчареи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистррақәеи иҳәынҭқарратәым абжьара занааҭи ирыҵаркуа аҵараиурҭақәеи. Иааидкылан урҭ рхыԥхьаӡара 11-нӡа инаӡоит. Циза Гәынԥҳа напхгара зылоу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аус адулоуп, игьҭыжьуп аилыркаага. Доусы изҭаху илшоит инарҭбааны аинформациа аиура. Уи анаҩсгьы аинтернет аҿы еиҿкаауп адаҟьа Амилаҭ инфо. Жә-класск ма 11 класс ирылгаз ашкол хәыҷқәа, абжьаратә ҵараиурҭаҿы зҵара ацызҵарц зҭаху зегьы ирымоуп алшара ршьаҿа шәаны изаны аҟаҵаразы. Убри аан еилкаатәуп, азҿлымҳара шрыҭатәу ҳҳәынҭқарра зыда ԥсыхәа амам ахырхарҭақәагьы. Асида Малиаԥҳа, Елдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Хыхь зыӡбахә ҳамаз атема далацәажәеит Адгәыр Какобагьы. Иара иажәақәа рыла, ари ахырхарҭа арҿиаразы аҵара аминистрра иахьазы иҟанаҵоит маҷ-маҷ ашьаҿақәа. Ашкол иалго зегьы иреиҳау аҵараиурҭахь рхы дырхарц иалаго зны-зынла. Уи ишақәнаго дазыҟаҵома, дазыҟаҵамума, иахәамԥшӡакәа. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рыҟны, иаҳҳәап, нас ҳара иаҳа иаҳзааигәоу ала иаҳҳәозар, Урыстәыла иахьа абжьаратәи азанааҭ азыҟаҵара азыҳәан ирҭалақәо рхыԥхьаӡара 60, иҟоуп регионқәак 60% рҟынӡагьы иахьынаӡо. Ҳара ҳҿы нас уи азҵаара зынӡа ҷыдала уазааҭгылар ҟалоит, избан акәзар, иахьа ҳара иҳамоу абжьаратәи апрофессионалтә ҵара узҭо аусҳәарҭақәа рҭагылазаашьа иахьа ҳара ҳҭахрақәа акырӡа ирцәыхароуп, ирықәшәаӡом. Убри азыҳәан ара хықәкыс ишьҭаҳхит, аконцепциагьы ҟаҵоуп, абраҵәҟьа саԥхьа иқәуп, иагу иабзоу уажәы ахәаԥшра ҳаҿуп. 2010, 2023 шықәсанӡа абри ахырхарҭа аиӷьтәра азыҳәан иҟаҵатәу аусхкқәа. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы арҿиара азыҳәан ибзианы иазыҟаҵо, ари иреиҳау аҵара змоу рыдагьы абжьаратәи аусуратә занааҭқәа ҳәа ззырҳәо абарҭ рҩызцәа аспециалистцәа ҳамамзар ҟалаӡом, аргылаҩцәа роума, даҽакоума, даҽакума, урҭ реиқәыԥхьаӡара уалагар ирацәаӡоуп, абарҭ рҩызцәа иахьа ҳара имаҷны иҳамоуп. Уи ҳахьынаԥшы-ааԥшуа иаҳбоит, иаҳҳәап, иара ҳаргыларақәа рҟноума, егьи даҽа хырхарҭак аҟноума, аус зуа, зхала изҵаз, ԥсабарала акы знапы иадыруаз иаҳа еиҳауп, занааҭла, ҷыдала иазыҟаҵо раасҭа. Мамзаргьы атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа. Уи зынӡа иаҳа нас ара ибзиан иаҳбо усуп, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауеит, абраҟа идырҳауа аԥара зегьы алганы дара рҳәынҭқаррақәа рахь иргоит. Абри ҟамларц азыҳәаны иахьа абжьаратәи апрофессионалтә ҵара аиура азыҳәан аҿар агәаҳәара роуртә еиҿкаауп аконцепциа. Аха иарбан усзаалак зегьы узлаго изыдҳәалоу еилкаауп афинанстә цхыраара. Абраҟа аԥхьаӡа иргыланы ҳара нас ари хы-етапкны ҳусура ҳшеит, зны иҟоу аҭагылазаашьа амониторинг аҟаҵара, иахьа ҳАԥсны аҭахрақәа иамоу рышьақәыргылара, нас иара ҳара ҳҵаратә усҳәарҭақәа рҭагылазаашьа ахәаԥшра, аиӷьтәра азыҳәан мҩақәас иҟоу алԥшаара, абарҭ зегьы еиқәыршәаны ишахәҭоу иҟаҵоуп. Иахьа абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа зегьы рҭагылазаашьа ишеиԥшым уи аԥсҭазаара иаҳнарбоит, насгьы иахьа уиаҟара, иаҳҳәап, ахархәара змам азанааҭқәа рыла иахьазыҟарҵақәо ыҟоуп. Иҟоуп зынӡагьы, иаҳҳәап, лабораториак, мамзаргьы ауаҩы апрактика дахьахужьуа ҭыԥк, ҭагылазаашьак ыҟаӡамкәан, ари атеориала мацара иахыжьны адипломқәа ахьрауаз. Абас еиԥш иҟаз агәаҭарақәа имҩаԥаҳгаз иабзоураны, ҳара ҵыԥх иаҳхысыз ашықәс азыҳәаны аусура аанаҳкылеит, ҽакала иаҳҳәозар, иаҳаркит абжьаратәи алагарҭатәи, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭа, Гагратәи аҵараиурҭа. Имаҷымкәа аилагарақәа ыҟан. Убарҭ зегьы ҳара иахьа ҳрыхәаԥшны, аҭагылазаашьа шеиӷьтәу ҳахәаԥшыроуп. Иахьа иҟоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа абри абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиура азыҳәаны даараӡа аихьӡарақәа ҟазҵахьоу. Иаҳа иаҳҳәар ҟалоит, иара ирацәаӡаны аушьҭымҭацәа убри азанааҭқәа рыла аҵара роур шырҭаху. Избан акәзар, ари аԥхьаӡа иргыланы ауаҩы ихы зланыҟәиго азанааҭ шьҭихуеит, ирласынгьы иара дара рҳәынҭқарра иаҭаху аҭахрақәа инарықәыршәаны аус ахьыруа аҭыԥқәа рыԥшаауеит. Иахьа ҳаҟны макьана уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Иҟаҳҵозар, алкаақәа ибжьаратәу азанааҭқәа зауа аҿар рхыԥхьаӡара иацлаларгьы, макьаназы аусурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара уадаҩхоит. Аҳәынҭқарратә механизм инеибеиԥшны, хырхарҭацыԥхьаӡа аусура иалагаанӡа, алҵшәа бзиақәа раарԥшра залыршахом. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.